ito di jolori Yung direkto si Daddy ang namartunang ako Siya'y huwimot dyan tibig dahil sa masumpaw dito huli Pube Martina ang tiyak ko Sikolah sarjana meranum so uwotoloja orang uwokopo udah jadi ku sigana mawane tawalariho di papai namo itu diri bagi kita untuk sama yang kita alami satu dalam ATP orang kita balik kota orang hati yang hasa sopurohan Tuhan maha tu balik kota Sikolah sarjana meranum uwotoloja orang uwokopo sigana mawane tawalariho di papai namo itu Dili